Mawĩyũmbanĩsyo ma sikũkũ ya Mashujaa kũya kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmaendee, vala Minista Salim Mvurya wathoka kũsisya ũndũ waki wa kĩwanza kya Ithookwe Stadium ũendee. Kĩwanza kĩla sikũkũ ĩĩ ĩkalanĩlw'a, Mvurya ayasya kana kĩwanza kĩĩ kĩvikĩte kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kya kwakwa, na yu kĩkanenganwe kwa nzama ĩla ĩkũmbany'a sikũkũ ĩno matukũ 6 mweinĩ wa 10. Ayasya kana silikalĩ nĩkũtwaĩsya maendeeo kĩla kĩsio vaa Kenya, o na kethĩwa ve na ivathũkany'o sya kĩũteti. Onesmus. Minista mũveani wa mathaũ silikalĩ nene Salim Mvurya nĩwathoka ĩngĩ Kitui kũsisya ũendeeu wa waki wa kĩwanza kya Ithookwe Showground, na kĩla silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩnanenganie kwĩ silikalĩ nene kũseũvangywa mũnango na kũtw'ĩka stadium ya kĩ-ũmũnthĩ. Aineenea kĩwanzanĩ kĩĩ, Mvurya nĩwaweta kana waki wa kĩwanza kĩĩ mbikĩa vau nĩ wa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana, vala ũkũweta matukũ 6 ma mwei wa 10, silikalĩ ĩkoosa kĩwanza kĩĩ kuma mokonĩ ma contractor na kũnengelelya komiti ĩla ĩvangĩaa syathĩ sya silikalĩ nene, no kana kũvangĩa sikũkũ wa Mashujaa na ũla ũkekĩka vaa Kitui. Today we have come here for an inspection tour. I was here sometimes in April, and I announced that the national government, directed by His Excellency the President, will construct the Ithookwe Stadium here in Kitui, a 10,000 capacity stadium. And as you can see, work has now begun. You know, so we have come here to inspect and basically to confirm that the contractor is on the ground. Right now, the work that you can see here has been done for the last 3 weeks, and it is 15%, you know, of the total amount of work that we expect him to do. Mvurya nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩthũkũmĩte isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya na nĩkũendeea kũthũkũma vate kũvathũla kĩsio o na kĩmwe, o na kwĩthĩa kwĩna mĩũngamo kĩvathũkany'o ya kĩũteti. We want to hand over or take over this stadium on the 6th of October, you know, a few days before Mashujaa Day, so that the celebrations committee can then work on the other necessities before Mashujaa Day. You know, His Excellency the President has given us a good roadmap as a country, where development matters, you know, and running of government should be done across the political divide. And therefore, we are here to represent His Excellency, but also to confirm that Ithookwe Stadium here in Kitui is ongoing, is in good progress, and we will continue to monitor this work until we get the keys. Nake mũnini wa ngavana silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ũla wathokya minista wa kĩwanzanĩ kĩu Wambua Kanani nĩwaweta kana kũkwata stadium ya kĩ-ũmũnthĩ vaa Kitui nĩ ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma Kitui, vala ũkũweta kũthũkũma kwa vamwe na silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kwĩna ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Vile naomba watu wetu wa Kitui washikilie hapo, tungoje tumalize kazi ile inafanywa in collaboration with the national government. Mnajua vizuri county government zinapata tu 15% of the national cake, lakini counties zikipata hiyo extra kutoka kwa hiyo 85% iko huko national government, ukipata kitu ingine inatusaidia katika kuendeleza kazi yetu. Kwa hivyo changu ni kuomba watu wetu wa Kitui tushirikiane, tumalize hii miradi yetu tuko nayo. Silikalĩ nene yaka kĩwanza kĩĩ kya Ithookwe Stadium, kĩwanza kya ndeke kya Ithookwe Airstrip, mawĩkalo ma mũsumbĩ kana State Lodge, na malelũ kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, na ala makwakwa ĩmwe na kĩwanza kĩĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.